Esta noche también para poder escuchar la palabra y que la palabra pueda trabajar en nuestros corazones y nuestras mentes. Muy importante es siempre que la palabra sea el alimento diario de nuestro ser, de nuestra vida. Por eso también tenemos la hora piadosa, también tenemos el culto de oración, también el culto de casados, diferentes cultos en los que podemos participar. Y aprovechando esto, también podemos avanzar. Vamos a comenzar alabando esta noche. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 91. Himno 91, es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Nuestro Señor fue y derramó hasta la última gota de su sangre por nuestros pecados. Por eso Él nos ha comprado con su sangre preciosa. Y Él es todo por nosotros. Por eso en todo momento podemos reconocer su obra, de cómo Él se sacrificó por nosotros. Aunque nosotros no merecíamos la salvación, pero Él, por amor hacia nosotros, Dios mismo dio a su Hijo para que podamos avanzar, solamente por ese amor que Dios nos dio. Vamos a seguir alabando esta noche, vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que oro son. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, Hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir, los que las quieren ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Las riquezas que Dios nos ha dado son en realidad incalculables, principalmente la salvación, la cual hemos recibido mediante Jesucristo. Es algo que ningún ser humano hubiera podido alcanzar. Por su misericordia y por su amor es que podemos estar en el libro de la vida, por esa gracia la cual Dios nos permitió, por su Hijo Jesucristo Jesús. Así también mandamos saludos a los hermanos que van sintonizando mediante las redes sociales, mediante Facebook con la sigla de Misión Buenas Nuevas, Misión Buenas Nuevas La Paz, Misión Buenas Nuevas Bolivia, y también de esa manera pueden comunicarse, pueden comentar, dar un like, y esto ayuda mucho para poder difundir el Evangelio hacia todo lugar. Por eso, compartiendo la palabra, también muchos reciben la salvación, y cada vez podemos avanzar mirando siempre hacia nuestro Dios. Vamos a seguir alabando esta noche. Vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios y yo, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Claramente lo dice su escritura: cielo y tierra pasarán, mas tu palabra no pasará. Y estando juntamente con Él, podemos avanzar firmes y decididos. Por eso Jesucristo vino a este mundo con un nombre, con dos nombres principalmente, ¿no? Jesús, el que salvará al pueblo de sus pecados. Y su otro nombre es Emanuel, ¿no? Que significa Dios con nosotros. Y si Dios está con nosotros, ¿quién contra nosotros? Nada ni nadie en este mundo nos podrá alejar de su amor. Por eso, confiando en nuestro Señor, podemos avanzar libremente hacia el Evangelio, hacia la palabra, hacia aquellos corazones que necesitan realmente recibir esta palabra la cual Dios nos da. También así mandamos saludos a los hermanos que van sintonizando mediante Jerusalén Radio, la emisora que está a las 24 horas del día transmitiendo y llevando la palabra del Evangelio. Podemos escuchar las diferentes prédicas que se transmiten también alrededor del mundo, ¿no? Desde la mañana, todo el día, podemos realmente escuchar. Y también aquellos que están a nuestro alrededor pueden sintonizar y escuchar esta palabra que Dios nos da. Realmente, por el Evangelio y la palabra que trabaja en nosotros, realmente es Dios quien nos da ese privilegio de poder avanzar. Por eso podamos compartir, ¿no? Jerusalén Radio. Vamos a seguir alabando esta noche. Vamos a cantar el himno número 101. Himno 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, es mi dado para mí. En el mundo nadie lo iguala, cargó todas mis aflicciones Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos, lucha por mí en la batalla Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por el vivo no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Sí, hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a dar paso al presentador esta noche, hermano Gregorio Cari, el cual nos va a dirigir. Gracias. Buenas noches, hermanos. Vamos a orar esta noche para este servicio de oración. Pueden inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, le agradecemos por este día, Señor. También usted nos permite todos los días, Señor, su gracia, su misericordia, Señor. Por eso, Dios Padre, estamos agradecidos, Señor. Usted cuida siempre sus siervos, los hermanos, Señor. Y este tiempo también, Señor, usted está avanzando, Señor, con las actividades de la iglesia, Señor. Y queremos pedirle esta noche también, Dios Padre, usted nos dé de su gracia, Señor. Este tiempo también esperamos, Señor, a sus siervos y así también te puede darnos ese corazón, Señor, para poder invitar a los pastores y a los hermanos también que se han alejado de la iglesia. También, Señor, a familiares, amigos, Señor, usted pueda trabajar siempre, Señor, a través de su palabra, Señor, nosotros. Y compartiendo, Señor, su palabra, podemos ver, Señor, cuán y perdido está, Señor, muchas veces una persona sumido en sus pensamientos, Señor, pero tu palabra muchas veces cuando llega, Señor, da esperanza, Señor. Por eso también, Señor, usted nos da de su gracia todos los días, Señor. Dios Padre, así queremos pedirle, Señor, también por todas las actividades que tenemos aquí en la iglesia, de su gracia, a la sabiduría, Señor, a los encargados para que ellos puedan avanzar, Señor, este tiempo bajo su guía, Señor, Dios Padre. Así, esta noche también escucharemos su palabra. Palabra pueda llenar, Señor, nuestro corazón, Señor. Usted pueda sembrar también ese alimento espiritual, Señor, que nosotros necesitamos todos los días, Señor. Dios Padre, así le damos gracias, Señor. Entregamos este culto o este servicio de oración, Señor, en sus manos, orando en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén. Amén, hermanos. Esta noche también tenemos los testimonios. Si algún hermano o hermana quiere compartir su testimonio, puede pasar, hermanos. Hace tiempo se está llevando los seminarios bíblicos o los pre-CLFs, ¿no? Para invitando a los pastores para el seminario bíblico que tenemos de aquí a una semana. Entonces, algún hermano o hermana que también llegado, ¿no?, en esos seminarios haya recibido alguna palabra de, porque siempre se oye, ¿no? Nada es casualidad, siempre pasa algo en las actividades que tenemos, que Dios pone así en nuestro camino, sí, para uno, para que nosotros también podamos y mirar a Él, ¿no? ¿Algún hermano o hermana quiere testificar esta noche? Ayer también, ¿no?, estábamos acompañando al pastor y realmente todo lo que hace Dios y nos muestra, ¿no? Muchas veces nuestro corazón también nos hace que recordemos de dónde hemos salido, porque el pastor compartía el antiguo pacto y el nuevo pacto, sí. Y las personas que participaban, ¿no?, en esa iglesia, donde en la zona sur, entonces ellos entendían perfectamente, porque el antiguo pacto fue en 2 tablas de piedra, ¿verdad? Pero el nuevo pacto, ¿cómo se escribió? En la mente y en el corazón. O sea, no se ve, tampoco hay algún rollo de libro, nada. Y a veces eso, esa parte las personas no pueden entender, ¿no? Piensan que el antiguo pacto es el que se tiene que cumplir. Yo escuché alguna vez, decían, no, tenemos que cumplir. Jesús ha resumido los dos, los 10 mandamientos en 2, así. Eso tenemos que cumplir, así. Ya está resumido, así. ¿Será así? Y los que, como dicen, ¿no?, los que hemos creído y vivimos por la fe, podemos experimentar el nuevo pacto, ¿cómo es? Es el mundo de la fe. Es el mundo de la fe donde el tiempo, no hay para Dios el tiempo, ¿no? Así, para nosotros sí hay, podemos ver, sentir, todo eso, pero para Dios no existe. En el mundo de la fe no hay el tiempo. Por eso es que como la viuda, ¿no?, que había preparado para el profeta, entonces no hay explicación de cómo puede seguir en su vasija, ¿no?, el aceite, todo el alimento que según la palabra del profeta seguía habiendo, ¿no?, y para él, para el profeta y para toda su familia. ¿Sí? Entonces ese es el mundo que Dios nos enseña, que yo creo la ciencia y también las personas no se pueden explicar. ¿Sí? También como el nuevo pacto es, ¿no? Y nunca más me acordaré de tus pecados y transgresiones. Así, ayer pastor estaba compartiendo también, ¿no? Y al ir también, ¿no?, yo veía, ¿no?, su movilidad donde íbamos, el GPS tenía una dirección, sí, ya fijo. Al partir ya dio una dirección, pero al momento de ir por una calle que pasamos de alto, digamos, no hicimos caso al GPS, ya daba otra dirección así. Pero nosotros físicamente conocemos el camino, yo conozco el camino, pero el GPS te muestra otro lado. Así. Entonces yo pensaba, ¿no?, meditaba también en mi corazón, es así que cuando Dios nos dirige por un camino y no vamos por ese camino, claro, va a haber otra ruta que nos va a dar, pero a veces da más largo o por otro lado así. Cosa que si hubiéramos hecho caso en la primera instancia, ¿no?, a la primera ruta que nos dio el GPS, entonces todo hubiera sido así más rápido, porque en la primera ruta que nos dio era más rápido, más corto. Pero como no hicimos caso en una de esas partes de la ruta, entonces se fue desviando, así, incluso otro lado así que marcaba el GPS, ¿no? Y así yo también meditaba, ¿no? Y hallaba la gracia también allá acompañando al pastor, y estoy agradecido también, ¿no?, por que la palabra haya llegado. Y el pastor también se sentía feliz, ¿no?, porque las personas, los hermanos de ahí entendieron el evangelio, exactamente lo que era el primer pacto y el nuevo pacto. ¿Hay algún hermano o hermana más que tal vez esta noche quiere testificar? Tenemos tiempo todavía, hermanos, pueden aprovechar, ¿no?, de tiempo también como está su corazón para este seminario bíblico. Los pastores nos visitan. Para mí, generalmente nos visita un solo pastor, ¿no?, pero esta vez dos pastores. Entonces, yo creo que va a haber mucho más palabra, ¿no?, en las actividades que está llevando, ¿no? Son solamente 2 días, pero en esos todos está programado, ¿no? Y también están pidiendo, ¿no?, que en la oficina que puedan inscribirse o anotarse así a las conferencias que se va a realizar, ¿no? Una de las conferencias es en la Cámara de Senadores, donde se va a llevar el mundo, se va a dar la conferencia sobre el mundo del corazón. Y solamente un día es, ¿no?, el día jueves creo que es para la conferencia del CLF para pastores y también para los hermanos, ¿no? Está 2 noches de seminario bíblico. Así está el programa, hermanos, así que pueden disponer su corazón también este tiempo para y aprovechar, ¿no? Los pastores están viniendo desde muy lejos, ellos siempre llevando la palabra, los testimonios, también la fe que ellos tienen en Dios, transmiten, ¿no? A nosotros, hermanos. ¿Hay algún hermano, hermana más que tal vez quiera dar su testimonio esta noche? Animado. Adelante, hermana. Buenas noches, hermanos. Y sí, gracias a Dios, ayer también estaba participando en el CLF, ¿no?, que había en la zona sur. Y estaba contando, pastor, acerca de una ley que había anteriormente, ¿no?, 30 kilómetros por hora en Corea. Esa era la medida, esa era por la que se podían mover, pero pasando el tiempo, todo se ha ido modernizando, cambiando, entonces se tenía que actualizar también, dice, ¿no? Y ya cambió a 100 kilómetros por hora, 120, 130, hasta 140 usan, dice. Entonces, ¿por qué? Porque ha cambiado, dice, ¿no? Ha cambiado las leyes. Entonces, alguien que se ha quedado con la antigua ley, era 30 kilómetros por hora, ya en este tiempo moderno, actual, entonces ya está mal, dice, ¿no? Están dando 30 kilómetros por hora, ya hasta es perjudicial, ¿cierto? Porque su movimiento es muy rápido, sus actividades son mucha velocidad, ¿no? ¿Se entiende? Entonces, que se mueva a 30 kilómetros por hora ya no ayuda, sino es perjudicial, ¿no? Ya no ayuda. Entonces ya lo meten preso directamente, dice, ¿no? Entonces, bueno, muy diferente a lo que es aquí, ¿no? En cuanto a eso. Y eso nos hacía pensar, o nos daba este ejemplo para hablarnos sobre la antigua ley y la nueva ley, ¿no? Sobre el antiguo pacto y el nuevo pacto. Como estábamos anteriormente por el antiguo pacto, la ley, ¿no? Y ahora el nuevo pacto, que es, nunca más me acordaré de tus pecados y transgresiones, ¿no? Y bueno, es verdad, ¿no? Me hacía pensar a mí también, me hacía pensar que es verdad, y también explicaba que alguien o algunos quieren vivir en ese antiguo pacto, en esa antigua ley quieren vivir, o aún siguen viviendo ahí, dice, ¿no? En la antigua ley, y nos estaba explicando, ¿no? Como por la antigua ley, realmente si examinamos la antigua ley ya estamos muertos, ¿no? Por esas razones que había metido la ley bajo, dentro del arca, ¿no? Tapado con el propiciatorio, ¿cierto? Pues es porque sabe que si nos vamos a encontrar a través de la ley, estamos muertos, no tenemos ninguna, no tenemos nada, ¿no? Para poder hablar, decir, nada, ¿no? Entonces, eso también me hacía pensar a mí que muchas veces yo me quiero quedar, ¿no? Con lo que sé, y ya hasta ahí, no quiero saber más, tal vez parece así, pero no es la voluntad de Dios. Esto me hacía pensar así, no es la voluntad de Dios. La voluntad de Dios es constantemente actualizar, ¿no? El evangelio se está moviendo constantemente, no sé si también pueden sentir así, se está moviendo constantemente, se está moviendo, ¿no? Cambio, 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 hay cambio. Si recuerdan hace 10 años, hace 15 años, 20 años, no sé, recuerdan, no era así, era diferente, diferente, ¿no? Claro, es el mismo evangelio, pero está cambiando, se está actualizando, eso es lo que yo veo, ¿no? Se está actualizando, más cosas apareciendo, ¿no? Así. Pero es el mismo evangelio, ¿cierto? Entonces, eso como me hacía despertar también a mí, ¿no? Es necesario actualizar, actualizar, constantemente actualizar. No hacer caso de ese pensamiento, ¿no? Que yo ya como sé esto, o esta parte, o ya, así, ¿no? No, sino que constantemente actualizar. Así me hacía pensar, ¿no? También agradezco porque ayer también podíamos participar a través del coro, ¿no? Yo no sé tampoco, no sé tampoco muchas cosas, pero a través del coro que hay aquí una actividad y me da la oportunidad de poder escuchar nuevamente el Evangelio, la palabra, me da esa oportunidad. Porque la verdad, ¿no? Cuando no escuchamos la palabra, ¿qué sucede en nuestro corazón, en nuestra mente? Nos quedamos como con lo que ya sabemos, ¿no? Con lo que ya habíamos escuchado, pero el Evangelio constantemente se está moviendo, se está moviendo. También para este evento, ¿no? De la próxima semana, 21-22, claro, está habiendo mucho movimiento, ¿no? Hay que preparar, ¿no? Un montón de cosas. Bueno, orar simplemente, ¿no? Oremos para que podamos recibir, ¿no? Con todo nuestro corazón también a los siervos que van a llegar de Corea. Y poder recibir, ¿no? Escuchar la palabra, cual sea la voluntad de Dios, ¿no? Así. Sí, eso quería compartir. Gracias. Gracias, hermana. Bueno, a continuación vamos a ver el video promocional CLF y del Gran Seminario Bíblico. Hay momentos en que el corazón ministerial necesita renovar su visión en la palabra. Este mes de enero, Bolivia se prepara para un encuentro que transformará tu llamado. Te invitamos al Congreso de Líderes Cristianos, CLF, con el tema Eterna Redención. Un espacio diseñado para quienes desean distinguir con claridad la verdad bíblica y fortalecer su servicio a Dios. Contaremos con la presencia especial del pastor Jin Ki-so, de la Misión Buenas Nuevas, Corea del Sur, este jueves, 22 de enero, de 2 a 5 de la tarde, Colegio de Abogados de La Paz, calle Yanacocha, número 630, Salón Auditorio, piso 1. Más de 800,000 líderes en todo el mundo ya han sido parte de esta visión. No te quedes fuera. Para más información, comunícate al 62 96 43 60 o visita misionbuenasnuevas.org.bo. La Misión Buenas Nuevas Bolivia te invita al Gran Seminario Bíblico Dios es el que justifica, una cita especial del miércoles 21 al jueves 22 de enero. Nos encontraremos a las 19:30 en el Salón Auditorio del Colegio de Abogados La Paz, calle Yanacocha, número 630, piso 1. Este evento contará con la enseñanza principal del pastor Johnson Park de la Misión Buenas Nuevas, Corea del Sur. Prepárate para días de comunión y revelación espiritual que marcarán tu vida. No faltes, este es tu momento para encontrarte con el mensaje que transforma. Dios es el que justifica. Para más información, comunícate al 72 03 15 68 o visita nuestra página misionbuenasnuevas.org.bo. Sí, hemos visto el video promocional, el CLF, que titula el Eterna Redención, y del Gran Seminario Bíblico, que tiene por título el Dios es el que justifica, hermanos. Bueno, esta noche vamos a, también tenemos la palabra, vamos a invitar al pastor David Zavala, el ministro de Misión Buenas Nuevas, está en Cochabamba. Nos va a compartir la palabra esta noche, hermanos. Adelante, pastor. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Vamos a leer el libro de San Mateo, capítulo 21, 33. San Mateo 31, 21, 33. El libro de San Mateo 21, 33. Voy a leer. Oíd otra parábola. Hubo un hombre, padre de familia, el cual plantó una viña, la cercó de vallado, cavó también en ella un lagar, edificó una torre y la arrendó a unos labradores y se fue lejos. Cuando se acercó el tiempo de los frutos, envió su siervo a los labradores para que recibiesen su fruto. Mas los labradores, tomando a los siervos, a uno golpearon, a otro mataron, a otro apedrearon. Envió de nuevo otros siervos, más que los primeros, e hicieron con ellos de la misma manera. Finalmente les envió a su hijo, diciendo: tendrán respeto a mi hijo. Mas los labradores, cuando vieron al hijo, dijeron entre sí: este es el heredero, venid, matémosle y apoderémonos de su heredad. Y tomándole, le echaron fuera de la viña y le mataron. Cuando venga, pues, el señor de la viña, ¿qué hará con aquellos labradores? Le dijeron: a los malos destruirá sin misericordia y arrendará su viña a otros labradores que le paguen el fruto a su tiempo. Muy buenas noches, hermanos, hermanas. ¿Cómo están? Así miro mejor, ¿no? Sí. Muchas veces nosotros venimos con muchos pensamientos, ¿no? Con dificultad. Durante el día a veces se presentan las dificultades y a veces no sabemos qué hacer en realidad, o alguien sabe qué hacer. Yo también, ¿no? Muchas veces se me presenta la situación, no sé qué hacer. Cuando yo quiero resolver solo, pero he aprendido, ¿no?, este tiempo, y yo tengo a alguien que puede apoyarme, ayudarme. ¿Quién es? ¿Quién? A ver, algo más certero. Sí, obvio que Dios, Jesucristo, ¿no? Pero hay una vía. El siervo de Dios. Sin eso no se puede. ¿O se puede? Sí. Nosotros esa parte muchas veces ignoramos, pero es parte fundamental para nuestra vida. Y sí, nosotros tenemos la Biblia, hemos escuchado demasiadas palabras. Desde que ustedes recibieron la salvación, miles de palabras han escuchado, ¿sí o no? Yo también. Yo recibí el 2010. ¿Cuántos días han pasado? Imagínense, el año tiene 365 días, ¿no? Y por 10 años, por 15 años, multiplíquelo. En la semana hay miércoles, martes, jueves, viernes, domingo. ¿Se escucha la palabra o no se escucha? Se escucha, ¿no? Pero a veces escuchando, como escucha un testimonio, escuchando la palabra, siempre olvidamos, ¿no es cierto? Olvidamos. Y también cuando hay problemas, no sabemos muchas veces qué hacer. ¿Y dónde debemos recurrir? Yo siempre aprendí, ¿no? Desde que ingresé, desde que recibí la salvación, ingresé al seminario. El pastor decía, ¿no? No cargue su problema. Entonces, ¿quién debe cargar el problema? ¿El siervo, sí o no? ¿Ustedes vienen y le cargan el problema, pastor? Levante la mano, ¿eh? ¿Nadie? Wow. Entonces yo aunque estoy lejos se lo cargo mi problema, pastor. Sí, yo estos días también tenía dificultad de la salud. De repente, ¿no? Así como sin ganas me quedé, ¿no? Y ¿a dónde tengo que recurrir? Primero, ¿no? Al pastor, al cielo. Pastor, me siento así, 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 así. Y pastor, ¿qué dice? No se preocupe, hermano. Dios es fiel. Siempre escuché esa palabra. Entonces, ¿esa palabra hacia dónde me manda? A esto ya. A me conecta y tengo fuerza otra vez. De verdad es increíble. Cuando nosotros nos conectamos con el corazón, ¿tenemos fuerza o no? Sí. Mire, la promesa de este año, ¿cómo fue? Hebreos 11, 1. Dice, es pues la fe A ver, vamos a repetir. 2, 3. Visión de lo que no se ve. Ya, ahí está hablando, ¿no? Nosotros, ¿cómo debemos esperar? Nosotros tenemos un dicho, ver para creer. ¿Cierto? Mientras yo no vea que cambie no creo, dice. Pero la fe no es así, ¿no? Sino es creer para ver, dice. Y el 11 también, 11:11 dice, a ver, leamos, 11:11. Ya, 2, 3. 11:11. Hebreos 11:11. A ver, vamos a repetir. Con todo el corazón. 2, 3. Hay una clave, ¿no? Recibió fuerza. Dice, ¿por qué recibió fuerza? Por la fe, dice, recibió fuerza. Y cuando nosotros no tenemos la fuerza, pero si nos conectamos podemos tener la fuerza, ¿sí o no? ¿De dónde viene la fuerza? De la palabra, ¿no es cierto? De ahí viene, de ahí nace. Mire, nosotros somos tan necios que ni leer queremos. Y digo, repitamos, dice, otro, ¿cómo está? Así está. ¿Sí o no? ¿Cómo podemos conectarnos si no desechamos nuestra manera, nuestro pensamiento, un momento por lo menos? Dejando todo. Yo sé, algunos hermanos tienen mucha situación. Y yo vengo de Cochabamba, ¿no? Voy a hablar para los hermanos, como no están aquí. Allá mayormente hay problema en los matrimonios. Aunque pareciera que están bien, pero están distanciados, ¿no? Mucho problema había, ¿no? Pero conversando con ellos, cada uno así, ¿no? Con los matrimonios, podía ver, por tan sencillas cosas, están a punto de divorciarse. Porque uno establece su razón. El otro quiere doblar, no quiere doblar. Mire, anoche también, ¿no? Tenemos reunión de hermanas casadas. Entonces preguntaba una hermana, a su esposo no le pidió permiso para qué, para ir al campamento mundial. Pero ¿qué hizo? Fue y le dijo, fírmame permiso de los niños. Entonces el esposo, ¿qué respuesta tuvo? No. Cuando el esposo escucha de esa manera, ¿cómo se siente? Que no lo tome en cuenta, ¿sí o no? Ya tomó su decisión. Y yo le decía, ¿usted sabe cuál es el problema? Se quedaba callada, no sabía, ¿no? Tan sencilla cosa. Si tan solo usted, hermana, haya ido, mi amor, te quiero mucho, tú eres el amor de mi vida. ¿Sí o no? Ah, tú eres el mejor padre del mundo. Y él trabaja en la alcaldía, ¿no? Y entonces yo, si usted me da permiso, quiero participar donde el campamento mundial, ¿sí o no? Pero quiero participar con los niños. Entonces, si hallo la gracia delante de tus ojos, ¿me puedes firmar permiso para los niños? ¿Cómo va a decir el varón? Amén, va a decir, ¿sí o no? ¿Sí o no? Tan pequeñas cosas sencillas, ¿sí o no? Sencillamente, pero ¿hace uno o no hace? Mire, a Jesucristo no lo vemos, a Dios tampoco, pero a su esposo que lo ve, ¿cómo trata? Distante, ¿sí o no? Imagínense a Jesucristo más distante entonces. Entonces esta hermana se daba cuenta, no, de verdad, pastor, tan equivocada estoy, dice, ¿no? Ah, entonces hoy voy a practicar. No sé si practicó ahora, ¿no? Pero yo pienso que si ella dobla su corazón, sí o sí Dios va a trabajar, ¿sí o no? Pero a veces no queremos votar, poquita razón, votar a un lado la razón. Dios sí o sí va a trabajar. Y así conversando con las hermanas, ¿no? De verdad, otro se quiere apartar, ¿por qué? Porque no le echó sal a la comida. ¿Qué le parece? ¿No han escuchado ustedes así? Desde ahí empieza la pelea. Y empiezan a recordar otras cosas. Y imagínense, a mí me gusta con salsita, al otro no le gusta con sal. Pero ¿es para separarse? Creo que no. Entonces, así también, ¿no? Aprendiendo a través de los hermanos, podía pensar, ¿no? Lo que destruye nuestra vida es la razón, muy fuerte en nosotros. Hoy hemos leído los labradores malvados. Estos labradores, al principio, ¿cómo recibieron? No sé si ustedes pudieron captar. Un padre de familia ese, ¿no? Un dueño. ¿Qué hizo? Había sembrado un viñedo, había cercado, había puesto un lagar en medio, una torre, en fin, todo había hecho. ¿Sí o no? ¿Y qué hizo? Y se lo dejó a un labrador, a esos labradores. ¿Para qué se lo dejó? Para que sea el tiempo de los frutos, él venga a recoger los frutos. Hermano, hoy es tiempo de recoger los frutos, ¿sí o no? ¿Qué está enviando? Su siervo, ¿sí o no? Hoy está enviando su siervo. ¿Cómo recibimos nosotros esa noticia? Ah, como la labró del malvado. Mire, yo pensaba mucho, ¿no? Cuando nosotros recibimos una noticia así de eventos, muchas veces, ¿cómo recibimos? ¿Con agradecimiento? ¿Con felicidad? ¿O cómo recibimos, hermano? A ver, los hermanos varones, ¿cómo reciben? ¿Cómo recibe, hermano Gregorio? ¿Con felicidad? ¿No? Ya vamos a practicar, hermano. ¿Está bien? Yo un día caminé con el pastor Martín Guerrero y le acompañaba, ¿no? Llevando niños. Entonces, él, cada que salía, él mayormente era presentador. Cada que salía, estoy muy agradecido a Dios, decía, ¿no? Soy el hombre más feliz del mundo, decía. Bueno, así dijo, ¿no? Pero después nos mandó pastor a llevar niños. De repente alguien se le cruzó. No quiero decir la palabra, ¿no? Pero ya se darán cuenta, ¿no? ¿Qué palabra utilizan, no? Una palabra grosera. ¡Hey, che! Ya los demás se darán cuenta, ¿no? Y yo, ¿qué escuché? Muy agradecido, muy feliz. Todo contrario, ¿sí o no? Y yo empecé a pensar, ¿no? A meditar. Pastor, usted dijo que estaba muy agradecido después que pasó ese incidente, ¿no? Sí, me dice el seminarista. Yo soy el hombre más malvado del mundo, dice. Por eso, pastor, me enseña que sea como la hiena. ¿Qué hace la hiena? ¿Saben qué hace la hiena? ¿Se ríe? ¿Sabe qué hace la hiena? No caza. ¿Quién caza para la hiena? El león. ¿El león tiene su presa? Viene la hiena a querer comer junto con el león. ¿El león le va a dejar? Le hace, ¿no? Más o menos así, ¿no? Retrocede la hiena. Otra vez después se viene. León Pajmanca. Evangelioqa mana qhasipajchu, mana uqa yachanchu chayta. Isaiaspi parlan. Palabraqa wiñaypaj kanqa nin, jinata nisan. Qoraqa ch'akipun, pero palabraqa wiñaypaj kasan. T'ikapis ch'akipuchun, palabrari wiñaypaj kanqa nin. Ñuqa evangeliopi churayqa manchay k'acha. Amén, wawqi masis, chiqapuni, mana qhasipajchu. Ñuqa ch'isi pisimantachus wawqisninchiswan compartej kani, imayna kashanku panaykunasninchis? Ch'ampa kanpuni, pero imaynata ñuqanchis parlay munanchis? Aw chhika ujina, arin kasan comunionpi sonqonchis kichareqa, pero sapa tiempopi parlaspa, kayqa matikunchu, kayqa mana tikunchu, mana allinchu kasani, hinachu kanan tiyan? Mana sino hinachu. Comunionpi niyta atinchis tukuy imata pastoresman, cheqapuni chari, hinapis ñuqanchis chayta practicananchis tiyan. Umaypi kanpuni kay palabras, wakinkunaman ñuqa sayk'uchiniña kay palabrawan. Qankuna yachankichischu mayqanchus kasqanta? Números libropi, Números libropi 14:28. Números 14:28 pi nin, paykunaman niychej ñoqaqa kawsaj Tata Dios kawsaynirayku jurani qankuna imatachus nisqaykichejta uyarisqay jina ruwasaj. Ñoqaqa sayk'uchiniña kaywan runasmanqa. Ñoqa qhapaj kaj runa kani kay pachamanta. Kay hermanonchik imayna sutikun? Prudencio pay sutikun, eh? Arichu? Benjamín. Paywan khuska ña watejmanta nisunchis. Usqhaytachu qonqapunkichis? Ñuqa phisqa kutita allin kaj kusi kusiyniyoj runa kani, qhapaj runa kani, chantapis sumaj saludniyoj runa kani. Iskay faltan. Qonqapuniña chay iskaytaqa. Ujtawan, paykunaman niychej, ñuqaqa makiykichis uqharinaykichis tiyan pataman. Arí, qankunaqa estresasqa kashankichis. 2:15. Paykunaman niychej, ñuqaqa kawsaj Tata Dios kawsayniyrayku jurani, qankuna imatachus maña nisqaykichejta uyarisqayman jina ruwasaj. Qhapaj runa kaj kani, kusiyniyoj runa kani kay pachamanta, y astawan sano kaj runa kani kay pachamanta. Ñuqa sapa p'unchay kayta practicani cheqatapuni wawqesniy. A vecesqa loco jina kani. Wakin kuti ñuqaqa loco jina kaspa jinani. Jinapis ñuqanchis kayta yachaqananchis tiyan. Imarayku? Llakiykuna sapa p'unchay jamun. Ñuqanchischus yachaqasun kayta chayqa, mana atinchu kayta jap'iyta ñuqanchisqa. Pastor nej, ñuqanchis atinchis churayta sutiyta ima situacionmanpis kusiy nispa. Jinapis ñuqanchis mana practicasun chayqa, chay situación cuerpota jap'in, atiyninta jap'in. Qayna mana ñuqa puririytapis atirqanichu jina kasharqani. Domingo tutamantapacha jina kasharqani, mana allin. Jinapis tiyapuwan, tiyapuwan pi tiyapuwan? Pastorniy tiyapuwan, pastor. Pastor jina kasani nispa payman willarqani. Ama llakikuychu, Dios ñuqanchiswan kasan nispa niwarqa. Ujtawan yarikurqani, ah, ñuqa astawan allin kaj sano runa kani kay pachamanta. Chay sonqowan conectakuspa puriyta aterqani. Ñuqa La Pazman rinay tiyan nispa nirqani. Chaypi kasan kallpaqa nispa. Ñuqata wawqe panayninchisman nirqani, onqosqa kasani mana La Pazman rishanichu nispa paykunaman nej kani, ah, rinay tiyan, kunan tuta rinay tiyan nispa nej kani, nirqani paykunaman. Llakikuq kani uchikamanta saludniynejta, pero ñanpitaq chay onqoy chinkaripun. Imaynata qankuna chayta qhawarinkichis? Cheqatapuni wawqesniy, mana creenapaj hina chayqa. Kay kaypi astawan alto kashan kanpis, ñuqa mana allin kasqa qalluy urqhuspa. Astawan kallpachasqa hamusarqani. Warmiytaq niwarqa, maypi chay onqoy kashan, ripun nispa. Cheqatapuni ñuqa qhaway aterqani chayta. Pastorpa sonqowan conectakuspa, palabrawan conectakuspa ima tiyan? Kanchu manachu kallpa? Tiyan kallpaqa. Cheqatapuni wawqesniy. Chayrayku qankuna ima iskayachischu llakiniykichis tiyan chay mayman rinaykichis tiyan? Mask'amunaykichis tiyan. Pastor chayta yachachiwayku. Pero wakin kuti chayqa p'akikun. Pastor mana hap'iway munanchu, mauyariwanchu, tukuy imaymana pensamientos chayamunchu manachu. Chayta chay saqra chay saqra kamachis qallariyninpi imayna kasarqanku, ay yachachisarqanku wawasninkuman, waway mana zapatuyki karqachu, pero kay dueño nejta qankunata kunan zapatuykichis tiyan. Mana cuadernoykichis karqachu, pero dueño nejta kunan cuadernoykichis tiyan. Dueño hamuqtin, allin kaq vinota qonkichis ukyanankupaq, sapa p'unchay hinata yachachispa wawanman, pero uj p'unchay rikhurimun kamachisnin dueñoqta. Imataq sonqonkumanta paykunaqta lluqsirqa? Wañuchina paykunata. Ñuqa askha t'ukuriq kani chaypi. Imarayku hinata paykuna reaccionarqanku? Qhawariychis. Askha kutita pastor ñuqaykuta niwaq kayku. Ñuqayku graciata taripayku. Pitaq kay kunan p'unchaykunaspi graciata taripanku hap'inku? Sonqonku contento graciasta qospa Diosman kasarqanku. Paykuna yachaqanku payqa tatay, dueño y Jesucristo tukuy ima ñuqapaqqa. Pero hinallamanta uj t'ukuy saqra t'ukuy lluqsin. Ah, ñuqa allin kani negociopaq. Ñuqa sumaq kallpayuq kani. Saludniypis allin. Imata qallarin? Dueñota wañuchin. Payqa creekun pay dueño kasqanta. Chay saqra chay saqra kamachina. Ñawpaqta imaynata paykuna graciata qusarqanku Diosman o dueñoman. Manchay kusisqa kusiywan, pero hinallamanta paykuna choqarqanku. Ñuqanchispis askha kutita hina chay sonqo chayamuwanchis. Askha graciata evangelio niqta hap'ispa mana ñuqanchis kayta hap'ikapuy munanchis. Kayqa llank'ayniy, kayqa kallpachakusqay, yachayniy. Hinapis Bibliapi Corintiospi imanta nin? Ñuqa t'unasaq yachaqkunata yachayninkuta nin. Dioschus samayta uj ratolla qhechurqowasun chayqa, ñuqanchis ni imapischu kanchis. Ñuqa uj p'unchay testificasarqani. Wawqe masinchis Ademirta Cochabambaman aparqani, warmintaq retiro wasipi qhipakurqa. Ima p'unchaychus evento karqa jaqaypi? La Pazmanta wawqespis rirqanku, mayu yakunichik ima eventochus karqa chaypi chayta. Pero askha tukuy ima tiyan lugar ima churana churanapaq tukuy imata evento pasqamanta. Warmiypis panayninchis Marisolwan kasarqa. Paykuna cenata wakichirqanku wawqe masisman qunankupaq, chayta ñuqayku cenaq ripurqayku. Tukuy chaypi kusisqa kasarqayku, contentos evento eventomanta, wawqismanta yuyarikuspa askha testimonio karqa wawqispi. Pero hinallamanta pichus ch'awkiyakun chay mikhusaqtiyku chaypi. Kay panayninchis mikhuyta churaykusarqa siminman y asinan asispataq payqa ahogakurqa chanta chakachikurqa mikhunawan. Tukuy ñuqayku mancharisqa kasarqayku, qusantaq ni kuyurikullarqapischu. Ñuqayku mana yacharqaykuchu imatachus ruwanaykuta chay rato, uj rato hina kasarqayku. Casi wañurpachiyku chay panayninchista, hinallamanta uqqa sayaritawan wasanpi takaspa. Choqacherqa chay mikhunataqa. Qhawariychis chaypi. Ñuqa chaypi t'ukurirqani. Imarayku Dios hinata saqewan kayta qhawajtari? Ah, sonqoy mana cuenta qokuspa. Ah, hap'ikapun Diospaj imasninta. Ah, Dios imata munan? Sonqoy ujtawan pampaman, pampaman chayananta. Tukuy obra, tukuy gracia piqpatatajri Jesucristojta Diosninchispata. Ah, chiqatapuni chay semana ñuqa t'ukurisarqani. Uj ratullata urqhuwanchis graciamanta chay imata ruwanchis ñuqanchis ni imapischu kanchis. Chay sajra kamachispis kikillantataq tukuy graciata paykuna hap'irqanku, pero qunqaspa chay graciata imata qallarirqanku? Ah, wañuchinachis. Wakinkunata wañuchirqankuña chay chay dueño kamachisninta imanta paykuna wañuchirqanku? Ah, pastor sapa p'unchay qhaparisan seminario kan pastores hamusanku. Mana ñuqapaqchu, hinata ma uyarinkuchu. Chiqapunchari? Ay, oh, hermano tiyan ofrenda, diezmo, ujtawan? Qankunata ni hina lluqsinchu sunquykichismanta chayqay? Chiqatapuni wawqisniy mana cuenta qukuspa ñuqanchis hina wañuchinchis. Pita wañuchinchis hinata? Diospaq siervosninta sunqunchispi. Wakin kuti mana hap'inchischu, ma uyarinchischu imatapis. Iskay kutita wañuchispa siervosta iskay hamusanku. Wawqisniy, mayqintaq poqoy kasan? Ñuqanchis t'ukurinanchis tiyan. Sapa actividad kaqtin kunan materialta pataman wicharichiyku allin yachinapaq arreglanapaq chayta wakinkuna uyarisanku palabrata wakinkunataq invitasanku pastoresta tukuy imaymana ruwanas tiyan tukuy áreaspi tiyan wakinkuna pichasanku llimphuchasanku tukuy ima uj propósitoyuq kasan Jesucristo son uj runaq sonqonpi nacenanpaq mana kachu waj propósito chay kashan chay poqoyqa amén wawqisniy chiqatapuni tukuy sacrificio iglesiapi ruwasqanchis imapaqta kasan kay Jesucristo uj runaq sonqonpi paqarikunanpaq chayllapaq kasan chiqatapuni kayqa hatun kusiy amén wawqisniy kay eventoqa nanawan kanpis chayta ñuqanchisqa muchurinanchis tiyan ah gustawan ofrenda y gustawan diezmay nispa amén ñuqaqa Diospaq obrallanta qhaway munani hinata hinata kawsaspa imaynata hap'isun tukuy actividadta Diosman graciasta quspa mana ofrendallawanchu mana chaypis invitaspa vecinusta invitaspa familiaresta wajiaspa chay propósito chay sonqowan chiqapuni chari arichu manachu wawqisniy chiqatapuni kay Números libropi 14 28 pi ujtawan nisun paykunaman niychej ñuqaqa kawsaj Tata Dios kawsaynirayku jurani qankuna imatachus nisqasniykichejta uyarisqayman hina ruwasaj allin kaq líder kani mana ñuqanchis kasqanchiraykuchu Jesucristo allin kaq kasan Jesucristo apaykachan kawsayninchista chayrayku ñuqanchis sumaq kasun ñuqa Limapi kasaqtiy pastor Kim Kimson yaykumurqa imata nirqa pay 30 chininipi pichus unqusqa kaq kaymanta sano lluqsinqa nirqa mana qullqiyuq kaqkunapis kaymanta qhapaq lluqsinqa nirqa hina nirqa payqa pichus divorciakuy munan chay kaymantaqa luna de mielwan lluqsinqa nispa nirqa chiqatapuni pitaq 23 pi kasarqa CLF pi Perupi Lima Perupi ñuqa uyarirqani pichu chaypi kasarqa divorciakusharqaña nin pastor Daniel Toro mana yachanichu chiqachu kasharqa manachus warmin denunciarqa chay eventopi pastortaq chayta nichirqa phisqa iskayta mayakusanichu kunan allinta pero ujnin kaqta nirqa Runa sumaq kusiyniyuq kani kay pachamanta, rumaq sumaq qhapaq runa kani kay pachamanta, chantapis allin saludniyuq runa kani kay pachamanta, hinata nirqa. Chanta ñuqa t'ukurerqani, ah, chayqa fe nispa. Jacob mamanqa imaynata apaykacharqa? Imaynata apaykacharqa? Imata nirqa wawqisniy? Esaú. Pero mana Esaúchu karqa, Jacob karqa, llullakusarqa, Jacob karqa. Imaynata hinata parlanman karqari? Llullakusarqa. Pero kay kashan bendición. Ñuqa Esaú kani. Kuraj wawayki kani, mirayniykimanta. Pay hap'irqachu bendicionta manachu hap'irqa bendiciontaqa. Ñuqanchispis practicaspa wakinkuna ñuqanchis llakikunchis qolqemanta. Makiykichis uqharichis mana llakikuqkuna qolqemanta. Tukuysinu llakikunchis qolqerayku. Desayunanapaq qolqe, lápiz rantinapaq qolqe, cuaderno rantinapaq qolqe, t'antapaq, mikhunapaq, tukuy ima qolqe, tukuy imapaq qolqeqa. Ñuqa panayninchista watukani, pitaq llakisqa kasan qolqerayku? Ashkhas makinku uqharirqanku. Proverbios librota qhawarisun. Tarinkichischu? Ñawirisun. 2:15. Allin kaj runaqa allchhisninman herenciata saqen, huchasapaj kapuynintari cheqan runaspaj jallch'asqa kashan. Maypi kasan qolqen wawqisniy? Maypi kashan herencia? Kay palabra Bibliapi qhelqasqa kasan. Arichu manachu? Ñuqa uyarirqani huk p'unchay pastor casadosman compartisarqa. Askha sufrinku qolqe niqta. Ñuqanchis mana sufrinanchischu tiyan nin. Dios tukimataña wakichin. Chay dueñoqa tukuy imata kamachisman qorqa. Imata munarqa chay dueño? Chay poqoynillanta hap'iy munarqa. Tukuy ima disposicionninpi kasarqa chay kamachispata. Chantapis nillantaq, watqman ñawirisun. 2:15. Allin kaq runaqa allchhisninman herenciata saqen. Huchasapaq kapuynintari cheqan runaspaq jallch'asqa kasan. Huk p'unchay huk wawqi niwarqa, pastor, warmiwan tiyan uchikan llakiykunasniy. Ñuqa munani ofrendayta, pero warmiy mana munanchu, nispa niwarqa. Imaynata ruwayman chaypiri? Imaraykutaq ma munanchu? Ah, papay, payqa tatayta qhawan, tatayqa paypa qhawayninman hina mana avanzanchu. Askha tiempotaña payqa salvacionta taripan. Payqa kawsayninta ichan tukimata qon iglesiaman. Pero kawsaynin ma cambianchu kay chhika wataspi. A ver wawqey qhawarisun kunan. Warmiykita apamuy. Iskayninku hamurqanku chanta. Warmita qallarirqani watuyta tatanmanta. Tatanqa askha qolqeta kunan qarqa runasman. Kunan qonanchu tiyan runasman? Manaña imapis, manaña manun kanchu nirqa. Hayk'a wawqisqankuna kankichis phisqa kayku nirqa. Tawata payqa estudiachin profesionales urqhun. Ñuqallata mana profesional urqhuwanchu, pero ñuqaman uj hallp'ata quwan. Entonces, imaynata tatayki fracasanri? Hayk'ataq huk carrera cuestan? Hayk'a cuestan huk carrera? Askha qolqesino. Matriculata paganan tiyan, mensualidad paganan tiyan. Ari, qanqa nichu chaynata qhawarqanki? Imaynamantataq ninki niwaq Dios mana llank'asqantari? Dios askhata llank'an tataykipi. Pero chay tukuy chay tukuy yuyaychayanchu manachu waqta qhawanaqpa, waqta qhawaq. Ñuqanchispis askha kutita hina pantanchis. Ah, uj hamun, mana sino cambianchu. Espiritual kawsayninqa waq runapaqchu o ujpaqchu? Chayqa ujpaq, chiqapuni chari, chayrayku graciasta qunanchis tiyan Diosqa sapa p'unchay kawsayninchispi llank'an. Uj p'unchay waway, pastor nirqa testificay nispa. Pastor kay semana nisinu llank'anchu kawsaynipi, mana kanchu imapis testificanaypaq nirqa. Pastortaq payman nirqa, imaynatá Dios niwaq Dios mana llask'asqantari? Ñawisniyki kuyukachanan, chayqa Diospaq llank'aynin. Dios qosunki uj llank'anata, nichu chay nichu Diospaq llank'anan? Chaypis Diospaq ruwasqallantaq. Ñuqanchis mana chayta wakin kuti yachaqanchischu, ma qhawarinchischu. Waj palabrawan ñuqanchisqa saqra kamachis kanchis. Mana riqsiqanchischu dueñonchispaq llank'ananta kawsayninchispi, chayqa saqra ruway kasan. Mana cuenta qokuspa hina ñuqanchis kasanchis, hinata kawsasanchis. Chayrayku wawqesniy, ñuqa graciasta qoy atini, ñuqa chiqatapuni kay espíritu kawsayta yachaqani iglesiallapi. Maypi yachaqayman karqari, hawapichu? Hawa, hawapi ni piman interesanchu kawsayninchisqa chiqatapuni. Hawapi wak runamanchu interesan. Ñuqaqa wakin kuti lluqsini auto apaykachasllapa pantani. Khuyaqakunkuchu chayrayku ñuqamanta? Paykuna saqra kanku. Imaynatá uqta apaykachawanchis? Ama llakikuychu, mana apaykachay yachankichu, mana callita allin riqsinkichu niwanchischu? Ñuqa Cochabambapi mana riqsispa autota manejayta qallarirqani GPS-wan. A veces contra ruta ripuq kani. Y chaypita ñuqata k'amiwanku. Chiqatapuni mana khuyaqakuspa ñuqata k'amiwanku. Chayrayku ñuqa t'ukurini. Iglesiapi askha paciencia kunku ñuqanchiswan, kawsayninchiswan. Dios khuyaqakun ñuqanchismanta kunankama iglesiapi hap'iwanchis chiqapunchari wawqisniy. Chiqatapuni ñuqaqa chayta qhawaspa mana pastorpaq hinachu kashani. Hinapis Diospaq gracianllata taripani. Gracian niqta ñuqa Cochabambapi kasani. Tukuy ima Diospa gracian niqta chiqatapuni. Mana kanchu imapis ñuqa yachasqayqa. Ni ima, tukuy imata ñuqa pastormanta hap'ikuni. Hinata qhawaspa pastorpis imaynatachus wawqesninchista apaykachan, ñuqa chaypi t'ukuriyataq kani. Maypi kasan qorinchis? Waqaychasqa kasan nin chiqapuni chari. Pero ñuqanchis kaypi sufrisanchis. Ah, wakinkuna mana qolqeniqta sufrinkuchu, tiyan qolqenku paykunataqa hinapis, kuraqnimanta sufrinkuchu manachu, ari sufrinku. Hinapis ñuqanchis qhaway atinchis maypitaq kasan qhapaq qhapaqyananchis. Evangelio ukhupi kasan wawqesniy. Amén. Chaypi kasan tukuy ima. Evangeliopi kay wawqeqa qhawachispa qhawaynin pay cambiaq, warminpis cambiaq. Chiqapuni imarayku ñuqa hinamanta t'ukurirqaniri? Ñuqa yuyaykachaq kani Dios mana llank'asqanta. Diosqa llank'an. Tukuy tiempopi payqa llank'asan. Chayta qhawaspa imaynatachus Dios munan ñuqanchis yachaqananchista sapa p'unchay, sapa p'unchay kay creenciaqa kawsayqa, kay espiritual kawsayqa sapa p'unchay yachaqananchis tiyan. Chaqa p'unchayri wawqesniy, o ñuqachu yachaqani uj watapaq, hinachu? Ñuqapis sapa p'unchay yachaqanay tiyan. Qhawaspa imaynatachus Dios munan llank'ayta. Tiyan llakiykunas mana atikuspa hinan kashan ñuqanchispaq. Tiyan llakiykunas wawqesninchispata. Ñuqapis na kani pastorman, pastor, kay tiempo mana allinchu kasayku, imarayku? Contabilidad qallariyku ruwayta, hayk'ata debeyku? Askha qolqe debekun. Hinapis, pastortaq niwaj, ama llakikuychu, Dios paganqa nispa. Chayta uyarispa, Dios ruwanqa. Dios qhaparichinqa maypi? Yuyakunkichischu? Iskay kaq Reyes libropi, chay tawa lepra unquyniyuqmanta. Kaypi qhipakusun chay, wañusun nin. Pero sisun haqayman chayri, kawsayta quwasun o wañuyta quwasun. Iskay kaq, iskay ñan karqa. Pero chaypi qhipakunqa chayqa wañunalla kashan. Pero paykunaqa nirqanku rinankuta, paykuna puriqtinku. Ima ima sonido karqa? Siriospaj ah, kay reyqa phisqa ejercitosta contranchispi hamunankupaj nispa tawa leprososlla karqanku. Ñuqa chaypi t'ukurispa, imarayku pastor kayta compartinri? Ah, ñuqa kayta yuyaykachanaypaj Dios llank'anqa. Pi, pipi chay sonido ruwanqa? Ah, wawqi masispi llank'anqa, askhata llank'anqa. Diosqa ruwanqa chay sonidota. Hinamanta atirqani yuyariyta, ah, Dios chiqa kaq. Diosqa mana pantanchu. Ñuqanchisqa orasayku wawqisninchiswan. Mana yachaykuchu maymantachus imaynamantachus chayamunanta. Hinapis orasayku ñuqaykuqa Dios gracianta qonawaykupaq, Dios Dios sonido ruwanapaq ñawpata sunquykupi chantá libre saqenqa maypi? Imata saqenqa qori, qorita, qolqeta, p'achasta, tukuy imata siru saqerpaspas riporqanku. Ñuqapis kaypi yuyarispa, chiqatapuni ñuqaqa evangeliota pastorman uyariq kani, imata niq? Ñuqanchisqa manaña Abrahamchu kanchis. Ñuqanchisqa Isaac kanchis. Pastor Oxupar kay evangeliota tarpun. Payqa ñak'arirqa kawsayninta qon. Ñuqanchis cosechadoresña kanchis. Amén, wawqesniy. Ñuqanchisqa cosechallasun. Hinapis ninku Genesispi nin 20 Isaac haqay watapi tarpurqa nin 60 pachajta 100 por 1 tarpurqa. Ñuqanchispis tarpusun, tarpusqanchista cosechasun. Ñuqanchispaq waj siervos ñak'arirqanku. Arichu manachu, waj siervos kawsayninta qurqanku, ñak'arirqanku, waqarqanku. Ñuqa chaypi t'ukuriyatarqani chiqatapuni. Kunan ñuqanchis cosechasunchis, arichu manachu. Ñuqanchis hinamanta qhawaspa samanchis kusisqa kashanchis. Pero ñuqanchis t'ukurinchis, ñuqanchis ruwananchista chayqa sufrinchis, llakikunchis, phutiypi kasanchis. Y tukukuyninpitaq kay ñanqa manasina ñuqapaqchu. Ari, hinata t'ukurispa pastor ñuqaman niwarqa, Dios saqasunki haqayman riyta, kusikuy allin tiyakuy nispa. Disfrutay, disfrutay. Chiqatapuni chayqa, chayta qhawaspa, chaynata qhawaspa, disfrutananchis tiyan kay evangeliota, kaypis, kay actividadkuna kapuwanchis, ñuqanchis disfrutasunchis, kusirikusunchis, qhawasunchis imantachus Dios tukuy imata quwasun. Ñawpaqta kikillantataq ñuqa yuyakuni lluqsiq kayku invitaq pastoresta alto niqta ñuqa manchay t'ukurikani imanta ñuqa alto niqta puriyatiniri. Pero hinata Dios purichiwaq kayku. Ashkhas niwaq kayku mana participayatinichu tiyan eventoy. Ñuqaykuri evento p'unchaypi qhawariq kayku chay chhika pastor chayamurqanku arichu manachu kunanpis kikillantataq Dios llank'anqa. Mana atikuspa hina kanpis, tiyan bloqueo ima kanpis, tukuy ima mana atikuspa hina sayarqa. Ch'isi ñuqayku 11 tutata iglesia Cochabambamanta lluqsimuyku. Tawa phani paqarinipi Cochabamballapi puni kasarqayku. Sut'iyayku Cochabamba cumbrepi, mana autoqa avanzay atirqachu. Pero chanta ñuqa yuyaykachaq kani chanta t'ukurirqani. Tukuy kay movimiento ruwasqan, kay imapaq kasari? Runas kay evangeliota uyarinankupaj chayka jina kasan. Yarqhaypichus kasan kanpis, manachus allin kasun, pero chayqa ma imapischu. Jinapis kay poqoyni ima kanqari chay sentidoyoj kasan. Chayrayku ñuqanchis kusisqa kananchis tiyan. Ñuqa yuyakuni, ñuqanchis ñuqaypata campamento mundial kajtika ñuqaman escenario qhepapipuni kasani. Tukuy ima k'achitu qhawakun. Coreografía kasajtinpis, cantata ruwakojtinpis, nisinu pay pipis sufrinchu chaypiqa, arichu manachu. Pero llank'ajkunari, yachanchis imantachus sufrikun chayta ñuqa yuyakuni. Mana reclamay munanichu, pero ñuqa yuyakuni Santa Cruzpi 2020 watapi hermano Franwan khuska cantatama chayamurqani. Ñuqa chaypi llank'aspa entraday pagarqani hotelpaj, pero maypi ñuqaypata hotelniy karqa? Salonpi. Imorkama kasarqayku kinsa phaqanin paqarinninkama. Tukuy ripuqtinku chaypi sin acomodaspa eventomanta kutirimuspa iglesiaman wajña kamaypi kasarqa. Imata ruwasqari? Mana campo karqachu. Mana maypichus sathakayku chayman k'uchanchakuwayku. Sufrikunchu manachu? Sufrikun. Jinapis ñuqaykuqa yachaqarqayku uj jinata qhaway palabrawan contrarrestani kayta. Pi llakikun ñuqanejta? Ari, tiyan pi llakikuj. Cheqatapuni Dios churan tukuy imata qon. Dios gracianta qowan. Chanta ñuqa t'ukurini kanpis kawsayniykichispi qankunapi. Pi orasan qan nejta. Pitaq kashan chay pi oraj? Diospaj siervon, iglesia. Chayrayku ñuqanchis munakunanchis tiyan iglesiata. Supayqa uj yuyay churawanchis, ma munasunkichu, chanisunki, choqasunku. Hinata askha kutita hina chay t'ukuy chamun. Mana hinachu. Ñuqanchisqa glorificasun Diosta tempranollaraj kasqa. Jaqaypi reloj kasasqa. Kunan ñawirillasuntaq uj chillayta. Ujtawan ñawirisun kay chijllayta Proverbios libropi. Manchay ñuqa kay nej gustawan. Iskay kinsa. Allin kaj runaqa allchhisninman herenciata saqen, huchasapaj kapuynintajri cheqan runapaj jallch'asqa kashan. Panayninchis Carmen llakisqachu kasan, nichu kan pi heredaj? A veces nin sufrinchis imata saqesaj wawasniyman. Ñuqa uj kuti manchay t'ukurerqani chaypi. Pastor Argentinaman kachawarqa, wawasniy qhepakorqanku, ñuqa jaqayman rirqani. Ñawpajta pastor niwarqa iskay killapaj rinki campamento mundialman nispa. Campamento mundial tukukojtinri, ñuqa wakichisarqaniña tukuy mitayta kutirimpunaypaj. Pero imataq mayman sanki, mayman sanki niwarqanku. Pastor kutiripusajña, mana kinsa killatawan qhepakunki niwarqa. Chanta niwarqa uj watata qhepakunki, chanta ni imatapis niwarqañachu. Hinata chayta qhawaspa wawasniyqa Boliviapi kasarqanku. Mana yacharqanichu imatachus mikhusqanankuta, imatachus p'achallikusqankuta, colegiota, universidadta, nima yacharqanichu. Ñuqa qolqeta paykunaman apachimuyta munarqani. Uj p'unchay pastor qolqeta apachiy munani wawasniyman, ari nispa, allin, allin apachiy nispa niwarqa. Apamuy nispa niwarqa sobreta. Sobre churaykunqa alfolinman churayku niwarqa. Construccionpi kasanchis nispa niwarqa. Imayna sonqoykichis qankunata kama hina ruwasuqtinchisri? Imaynata qankuna chayta qhawarinkichis? Saqra kay pastorqa niwaqchischa, cheqapunchari? Ma sentimienton kanchu nispa. Ñuqa chay tiempopi qhaway munarqani, imatataq pastor yachachiway munarqa? Mana sentimientota chaqrunanchischu tiyan Diospaj obranwan. Payqa munarqa ñuqa kayta yachaqanayta. Chayrayku kay sentimientoqa ñuqanchis waqanchis chayqa fracasanchis askha kutita. Hina kasan. Sentimiento churanchis imamanpis chayqa. Imarayku hina iglesia nisanchis. Ñuqan sentimientowanña chayta qhawashanchis. Pero espirituwan qhawasun chayqa mayqen propósito kasan? Dios imata yachachiway munan? Qhawariyta qallarinchis y tarinchis chay Diospa munayninta. Pastor hinata ñuqata dirigiwaj yachachiwaj Jesucristo kanan tiyan útiles mikhuna wawasniykipaj, pasaje wawasniykipaj, tukuy ima kanan tiyan Jesucristo. Amén nispa niwaj. Ñuqa amén nillaj kani. Qankuna fácil amén niyta atiwajchis, ñuqa mana aterqanichu. Hina uj p'unchay ñuqa chaypi qhaway aterqani, chiqatapuni gracias qoy aterqani. Wawasniyqa Dios waqaycharqa, Dios qhawarqa. Mana wañunkuchu, mana wañunkuchu. Hinata qhaway aterqani, yachaqay aterqani. Dios kanan tiyan ñawpaqta kawsayninchispi. Ñuqanchis Diostaqa qhipaman churay munanchis. Pero yachaqananchis tiyan, wawasninchistapis yachachinanchis tiyan. Qhawaspa Dios imaynatachus guiay munan kawsayninchista, ñuqanchis glorificay atinchis Diosta chanta kusisqa kayta atinchis. Ñuqanchis pantasun imapipis, makiykichis uqhariychis mana pantajun, tukuy sinu pantanchis. Wakin kuti pantanchis, hinapis atinchis yachaqayta. Imata yachaqay atinchis ri? Diosta qhaway atinchis, Diosta rikuy atinchis, Dios tukuy ima ñuqanchispaqqa. Pero chaynata qunqaspa manaña qhisachanchischu. Ñuqanchis qhisachanchis, wañuchinchis siervosta, kachamunku astawan siervosta kanpis. Ujtawan ñuqanchis wañuchinchis. Pero ñuqa chaypi yuyaykachaj kani, hayk'a siervosña hamunku kunankama Boliviaman. Ñuqa uyarini. Ñawpaqta pastor hamuspa Boliviaman ima karqa? Llullakusqanku nin. Ari. Imarayku llullakurqankuri? Phisqa chunka wawqaschu karqa? Hayk'a karqanku? Uj panaylla karqa pay evangelio uyarisqa familianwan. Chay testimoniota pastor Juan Quinmanta uyarirqani. Paytaq unqusqa kasarqa. Hinata evangelio chayamun Boliviaman qhawariychis. Nichus hina kanman karqa chay, maypi kasasunman karqa ñuqanchis? Arichu manachu chiqatapuni ñuqa yuyakuni haqay tiempopi karqa uj panayninchis Rogelio suti, Rogelia sutikurqa pay iglesia. Payqa karupi tiyakuq. Hinata payqa iglesiaman ripuq. Chayniqpi ñuqayku hallp'ata rantirqayku. Uj p'unchay ñuqa uyarini takispa alabanzata. Pitaq pay karqa? Kunan pastor Rubén. Uj wawqenchis kaypi kasarqa, ma yuyakunichu imayna sutikun chayta kay wawqejtaqa. Seminarista karqa haqay tiempopi. Mana kunan kaypichu kasan. Imayna pay sutikurqari? Uj wawqe ñawpaqta kaypi rikhuni payta. Chay wawqe chayman uj wawqe Santa Cruzpi tiyan, paykuna seminaristas karqanku. Iglesiapi ima karqa? Iskay sach'a karqa. Chaypi culto ruwaq kanku, chaypi iglesia karqa. Pastor mayu yakunichu imayna sutikun kunan. Kunan pay Canadapi kasan. Marcos Lee. Pay kachamusqa paykunata chayniqman. Kay panayninchis chaypi tiyaq chayrayku. Chay panayninchis niqta mamay warmipaq maman salvacionta taripasqa. Y chayniqta warmi salvacionta taripan. Chanta ñuqa payniqta salvacionta taripani. Hinamanta salvación chayamun familiayman kay evangelioqa. Chay tiempo mana ñuqa uyariyta munarqanichu kanpis, pero Dios llank'asarqaña. Chayrayku qhawaychis, nichu sacrificankuman kasunkuman karqa chay tiempopi chay siervos? Maypi kasasunman karqa kunan ñuqanchis? Arichu manachu? Ah, ñuqanchisrayku kawsayninkuta qurqanku, tiemponkuta hich'aspa tukuy imata. Chayrayku ñuqapis glorificay atini kunan Diosta, ajinata ñuqanchispis kay tiempota ruwananchis tiyan waj runaspaj, futuros siervospaj, futuros hermanospaj, jinamanta. Chay sonqowan mana llakiy kanchu, arichu? Manachu? Chiriwachunpis, granizupis urmamuchun, ñuqanchis graciasta qunsun Diosman. Kayqa Diospa poqoynin kay evangelioqa. Kusiy kanqa sonqonchispi. Kanqachus mana allin entiendekuna, pero tukukuynin chay kashan kay evangelio. Chayrayku wawqesniy graciasta qosun Diosman, amén. Glorificasunchis Diosman. Diosqa cheqa kaj. Mallullakunchu ñuqanchisnaqa. Payqa junt'anqa nisqanta. Ujchillaytawan ñawirisun chaywan tukusunchis. Romanos libro qhawarisun. Tawa t'aqapi. Chunka qanchisniyuqpi. Diosmanta qhelqasqapeqa nin tukuy runaj tatan kanaykipaj churarqayki nispa. Abrahamqa kay Diospi creerqa pichus wañusqanman kawsayta qon, manaraj kanchu kay imastapis sutinman wajyajqa, qankunapis jina chay Diospi. Hayk'a kutita tatanpaj palabranta uyarenqanin? Wawqey Daniela, hayk'a kutita? Pitaq kaypi kashan maestra? Panayninchis Carmen, kinsa waranqa kutita nin. Ah, entonces tatay niyta atisun, mamay niyta atisun. Ñuqanchis hayk'a kutita uyarinchis? Uj promesata? Iskay kutitachu? Kinsa kutitachu? Ah, ujtawan kay palabrallataq. Wakin kuti ñuqanchis mana atinchischu, astawan kallpachakunanchista sonqonchispi kasaqtin. Ñuqa kay palabrata qhawanipuni. Pay kawsayta qon wañusqasman, chantapis sutichan mana kaqman kasqanmanpis hina. Ah, nisawanchis fe niqta parlananchista. Amén, wawqesniy. Ñuqanchispaqqa qhawayninchispaq ma ima sentiduyuq hina. Jinapis palabra niqta parlaspa chayqa sentiduyuq kasan. Ah, ñuqaypata allin kaq familiay tiyan, allin kaq matrimonioy, allin kaq warmiy. Arichu manachu? Ujina qhawaychis kunanqa. Jinamanta parlaspa kusisqachu kankichis manachu? Allin kaq wawasniykichis. Amén wawqesniy, amén hermanos, llakisqa kasankichis, eh? Ñuqa t'ukurini cambiasunchis yuyayninchista, qhawasunchis palabra niqta, mana sufrisunchischu, arichu, manachu? Jinamanta qhawaspa, qhawayninchis chayta qhawasun chayqa sufrisunchis, sufriypipuni kasunchis, quejakuspa, jinamanta. Pero palabra niqta qhawasun chayqa kusisqa kasunchis, wawqesniy, kunan qhawasunchis Diospaj obranta, Diospaj llank'ayninta. Wawqesniy kunanchis orasunchis. Señor, graciasta qoyku tatay kunan tuta, graciaykita qoyku. Chay sajra kamachisqa askha gracia hap'irqanku, tukuy imata dueño paykunaman qoyta munarqa, chantapis uchikan poqoyllata urqhuy munarqa, tukuy imata paykunaman saqey munarqa chay uvas tarpusqata kusiypi tiyanankupaj. Jinapis paykuna adueñaykukuspa chay llank'anamanta qonqaspa wañuchispa dueñota sonqonkupi, paykunaqa imanata qallarirqanku tukuyta ah, wañuchinanchis tiyan payta, waj siervosta kachaspa paykuna wañuchillarqankutaj, chanta wawanta churinta kacharqa, chaytapis wañuchillarqankutaj sonqonkupi, ñuqayku ñuqanchispis kikillantataj jinata tiyasayku, askha graciata Diosmanta hap'ispa, uyarispa kay sonido kay evangeliomanta, kanqa askha poqoykunas, askhas uyarinqanku kay evangeliota watejmanta paqarikunqanku. Dios wakichin tukuy imata Señor qonawaykupaj, ñuqaykutaj Mana Diospaj sonqonta rejsispa askha kutita jinata decidiyku, Tatay, khuyaqakuy kawsayniykumanta, wawqesmanta, panaykunasniykumanta, ñuqayku atinaykupaj tiyayta kay promesaman jina feynejta, feywan purispa, feywan qhawaspa, yachaqaspa chay ñanta, Pedrojta Juanpata ñanninta, chay mana purej runa jina nacikusqanmantapacha payqa mana rejserqachu Pedrojta Juanpata ñanninta, pero Pedrowan tinkuspa payqa chay ñanta qallarerqa puriyta. Ñuqaykupis jinata puriy munayku siervospaj ñannin nejta, Tatay, mañakuyku chay ñanqa bendecisqa, chay ñanqa k'acha glorificanaykupaj Tataykuta. Payqa tukuy ima y tukuy imata quwayku, mana paywan nima ruwasqapis ruwasqachu. Kaypi kajmanta ni imapis kanmanchu, Señor. Diospaj mana gracianwanqa, Tatay, tukuy tiempopi graciaykuta qhawachiwayku, khuyayniykita quwayku kay kawsayniykupi glorificaspa kusiywan alabaspa Señorman. Jinamanta, Tatay, ñuqaykupis atiyku conectayta siervoykej sonqonwan, tukuy wawqes, tukuy ministros, uj sonqollawan, uj yuyayllawan, uj proposituwan kay evangelio nejta. Tatay, jinata puriymunayku kay tiempopi, graciasta qoyku, Tatay, bendici kawsayniykuta, bendici siervoykej kawsayninta, pastor Oxuparpaj kawsaynintapis, kay tiempopipis Sudamericaman jamonqa, iskay siervosta kachamusawayku kay Bolivia nejta rinankupaj, graciasta qoyku kay nejta, chayrayku, Tatay, munayku tukuy imata, tukuy kawsayniykuta makiyniykipi, kay eventotapis makisniykipi saqeyku, graciasta qoyku, Señor, orayku Señor Jesucristo sutinpi, amén.